me dik intervene. A dengua er kid er chelechang, if you wanna ask questions, is 488-4848. And this talk show of E.P. Williams is sponsored by Tabading Water. Drink lots of it. It's good for your soul, it's good for your body, and also good for your health. Tabading Water. Okay, dolemolem. Ka bo Ngerchelluchel, ak mle. Ka bo Ngerchelluchel. Okay. Ak di sa kmo se, kid a mo er kid a se Olbiil. Oi. Bai ke el belkul el kemiu a ngar er ngii a of 12 el councilmen a honorable 12 hamlet, e. I see. A five el at large. I see. Oi. Me sel obo er chelechang e 17 el bills el bla introduce el uldasu el mo llach el bo er a ulaol. E bla tekoi el belkul. Ng kemiu el rokui el di somiu el bla el bekau aika el bills el kemiu el mo tekoi, e. Oh, I see. E di kuk di kuk aika el uasei. Ng ungil sel bo kuk sel uldasu el mo llach el kuk a bla ko introduce er ngii. E dirrek el kuk mo kora bla ta dura a rechad er Silak, e bla sain er tir. Oh, I see. E mo attachment, e mo sei kid el uldasu el mo llach. Sel bo present er ngii el mo er a ulaol. Sa ko ta a member a kmo a klou el tia a beluu el mo er a uldasu. Ngii a Ngerchelluchel a dirrek el sebeched el remuul a ikal hang er a Oreor a sebeched el lsekum kuk ngar er ngii a llach me a ngerang, sebeched el remuul a hearing el mo er a ikal hang. A kuk ngar er ngii a llach el kirel a medal a chii, ngera kede muul a mekekerei el hearing e oker a uldesuir a rechad er a beluu me a rechad el kiei er a medal a chii. E hale kid. Tia kuk kora ngak le. Oh, I see. Di ngka kid a chad el mla sebechiu el text el mo er a email da me a lechub e kom text el mer ngak. Okay, e sola e le ak medengei el uasei ng tirke el mo orrenges a ngerir. Oh, I see. Mo orrenges a ngerir. Oh, I see. Oi, me ngka kid er chelechang a chad el sengkio, ngka sengkio er a medal a chii, e uasei, yes, he gave us choice. I see. See, I was right. Mesulang. Me kede mereng a sulem el mesterir a chad er a medal a chii a choice. Choice, oh. Yes, okay. Mesulang. Ka dolemolem. Ka bo Ngerchelluchel. Ka bo Ngerchelluchel. Ei, Brenda Dulitch el aikid. Oi. E sel bo klou a ultutelel, e. Oh. Last bek el sils me a lechub e bek el buil. I see. Bek el eua el rak. Kora, yeah, every quarter. El obo er a session, el mo merek a ikel first quarter, 3 months. E bo last el kuk mo er a constituent er a medal a chii, e. Once el tik, once el ngera, mla mekedmokl, me a ngera. Le kuk sa ikal mle mondai er tir, kal. E te mesaod a ikal di mla mekedmokl. E ngar er ngii a rechad er a beluu el question el kmo, aika dimlak mengak er a rechad me a mekestelel el kirel tiang, diak a ngerang el dodengei. Oh, I see. E kid a kmal ungil el dolmit er kau sel obang er a ikel first quarter. Sel bo lemerek e kuk report el mo er a rechad er a medal a chii el mo er ngii a klaudir. Oh, I see. E ngak a kmal oumera el kmo se ng kmal ungil a betok a rechad el sebechir el advice er kau el ngar er ngii a case er a medal a chii. I see. A bla ta el president er a Senate. I see. Me te el ngar er a Senate. Bla ambassador. E kuk mera kuk tirke a mo olengit a advice er tir. E te sebechir el ngosukau. Oh, I see. A dirrek el ngar er ngii a speaker er a Oreor, dirrek el acting er a medal a chii. Oh, I see. A bo dirrek el olengit a advice er tir, Oh, e ngar er ngii a speaker, Tellames, a former speaker er a Olbiil er a Oreor, a dirrek el kiei er a medal a chii. I see. Dirrek el omdasu e Ngerchelluchel el kmo, aika el ta el Olbiil er a Oreor e Tulik a dirrek el sebechir el rullii a ngar er ngii a fund, e? Sebechir el rullii a ua Olbiil el melai a video er aika el ua session me a ngerang, me kede mo olecholt er ngii, me kede mo medengei a rechad er a Oreor. O, oi. E, at least kuk ngar er ngii a ikel dung a se ng ngklel address. Oi. Er a beluu. Olbiil a. Oi. A lsekum ng diak sebechir el afford a television, e at least e ng di mlo er a live er a radio, me sel mo medengei a radio, me sel bo el temel a rurt, e lak mei er a blimam e mo saod er kemiu me kemam. We already know. Tia kid a chimo er a comment el mla er a medal a chii. Ng uasei, anonymous, e. Yes to EP. Medal a chii deserve a real legislator working for Medal a chii, not Peleliu. Oi. I see. E le ng betok a ikal comment el ngar tiang, ng di kora pick and choose el uasei ngera kora ungil dotobedii. Ng di ngar er ngii a lmuut el teblong el kmal uasei yes, ngar er ngii a ngar tiang, dirrek el kmal uasei, you should run for at large. Oh, diak a kot e Tulik, e kau me a Ngerchelluchel. Ng diak di bo lemengeleu e dokomerang. Okay. A kot e kede olbedii a bdu, e mo er a first base, e kuk mo er a second, e mei er a third, e mei er a home. Okay. Me a tekoi a uaisei, kede kot el mo er a tekoi, e mo er sel kot el uchul, e omes er kid e mo er a sel ongerung, e ng diak di mkot el mo, e mngai a bat er a kasiakbok, olbedii a home run. Oi. Le mngit a omdu er a okiu el kmo olbedii a home run, e mo strike out, e ke kuk mo mekerang. Me ka se ng diak a kmo ikel try el, kmo ikel kot el, kuba besriik olbedii a bdu el mo er a first. Oh. E kuk mo er a second, e mo er a third, e mei home. Ngak a mle five el kungelebed. Ng uaisei. Le mle tik el mo er sel, ak di mle se, ngak a soak el mo er a high school, ng tik el mo er a elementary school. Ng uaisei. Mengeim el taem, bo mengeim el taem e kdengar. Ng uaisei. Oh, ng di ngak a tengar el mle soldau, ng relluu el orrenges aika. Oi. Me ak mo medechor a se tia somehow, somewhere a kid er ngii ng over the fence. Ng uaisei. Me a kumdasu a rubak a mlo chubkak me. Okay, dolemolem. Dolemolem e ngerengel el chelub. Ia, ng uaisei kid, tirka el bo ksaod er ngii el kmo se, tirka el soam a rechad er a Olbiil er a Kelulau, Olbiil er a Kelulau. Ka hale de nguu tia el call, e? Okay. Alii, ungil kebesengei. Ungil Senator. Alii, a. Constitution, ka bong. Oi. Me a ungil kebesengei el eko er kau me a candidate me a ngerngel el chelub. Me a ungil kebesengei. A kumes e ng ngar er a front page a budget el mle cut er ngii a 80.8% er a sel FY, el budget er a rak er a klou el government. Oh, I see. Me a ker el mo er ngka el mo remurt el candidate er chelechang el ngar er a talk show. Oi. Tia kid a, el di kmal dulii tiang. Oi. A kot el ngar er ngii a teblo el tekoi, ngar er ngii a speech me a language. Oi. Sel blechoel bo derurt, e kede blechoel oudonguu er a speech. Oi. A speech a mengai er a ngalek el dirk mesuub a tekoi me ng bebil er a taem e ng mo mixed e ng kababtak mo mami. Oi. E ng di lorael el mo klemengetel a taem el mo me a medengei, me a bo kamedal me a dingal me a medengei el belkul a tekoi. Oi. E ng mo ulterekokl el uasei ngka kid a mami me ngka a baba. Oi. Sel dekot el mo remurt. Oi. A ngii di el deruchall er a buai. Oi. E kede dechor er a speech. Oi. Dreams. Oi. Te dream el ko berrous el kirel a bo derurt el mo er ngii er a ta er a klebesei. Me a merang. Me sel bo desiseb, e kede kuk mo oudonguu sel language. Oi. Language er a ngerang, language er a llach. Oi. E sel bo ruul a llach, e kakerbil. Oi. E tudul er a chelsel olbiil. Uaisei. Me a ker el mo er a candidate a uasei ke kldmokl. Adang. Ke kldmokl el obong e tirke el tudul er a chelsel olbiil a oureor el omengkel. Oi. Kam. Ng uaisei. Tia ngar er kau. Okay. Ng uaisei, udele Constitution. Ua ikel kulekoi er a earlier, kede mong e mo meduch el oureor el obengterir tirke el bebil. A ongerung e ng tia kid a kuldesuek. Ng kired el obong e ketibii er a rengum el mo oureor el olterau er a uldasu el kau a, le kumdasu e ng kmal betok a llach el mla meruul e a betok er ngii a diak el taut. Me sel omdu, obo omdu kasiak mo meruul a ngerang, meruul a ngerang, meruul a ngerang, ke le sal kmal mo betok e, el bebil e tulik e ng medechel el bebul a committee e kmal mo betok el diak a sebeched el remuul. Alex Odi. Oh. Ngii question er ngii, if I'm not wrong, sei, ngar er ngii a ko a telkib el duch me a klemedengei er kau, hale kuchais e buai. Aike el 4 years el president a Johnson Toribiong, e ng ulebengkel meruul e mengedmokl e mesiou aike el uldasu el president a. Me ngka mle oderchelei a president el remurt aika. Me ngka medengei process, medengei teletelel a doruul a llach, le ng mla er a chelsel a administration. Se me diak dobes er ngii. Bai kmal experience. Me ngka me a lebong e diak losisechekall, e? Ng di mo el nguu a olechesel e merekong e mo dengchokl e start. Le ng mla mo medengelii a process. Adang. I see. Okay, so that's not in question. E kmal ungil a comment er a constitution el kirel sei, me ngka dolidii er ngii el mo medengei el lmuut el betok el qualifications er ngii, e ngera uchul me ng soal el mo er tia el kmal mekeald. Tia kid a bai, oh, I see. Ng kmal create tia el question el mo er ngii. Oh. El all time, e kede chelebangel er a COVID-19. Oh, I see. Kid tia el omes er a budget er chelechang el bla le cut er ngii. A Oreor er chelechang a ngar er a newspaper el meleng a udoud el mo melechel aika el sesei el ngar er ngii. Tia meringel daob el bo msiseb er ngii. Ke medengelii a rengum e mo soiseb er tiang? Ak mlo er a rengum me a uchul me ak mlo soiseb er a chelsel e ngerengel el chelub. E ua ikel lolekoi a Tulik, kede mo tmuu er a chelsel tia el government, e omes a ikel el ngii a sebeched el remuul, e ng diak di debo el di mo el promise el kmo kede mo mekerang, mekerang, le kede ngar er sel meringel taem e Tulik. Me ak ngeltengat e te betok a ua kemiu el advisors, me a ngerang me kede mo olengit a ngeso. E kom ngosukid el kudmeklii tia el mo ungil. Te dirrek el ngar er ngii a betok e Tulik el chad el meduch el meluches a grant. Me ng sebeched el rak tirke kid el meluches a grant, e te ngosuid el remuul a grant, el ikel kekerei el grant, el ngosuir a community, me a ikel kuk ngar er a medal a, e contribute el mo er tia. Okay, me kbeskau tia kid el ollachitnger e. Politics is not a science. It's an art of compromise. I see. Belkul a mla se a politics er chelechang a dengar er ngii kede mo meduch el mengeluch. I see. You give and take. Ng diak di meduch el suek a ungil, oi, a dernga di diak kiko. I see. Tia kid el uase, politics is not a science, it's an art of compromise. Compromise. Me a dedu er a delongeliu el siik sel kot el mo ungil el mengeldoi e melaok e merekos, el mer kemam a rechad er a beluu. I see. A da. Okay, kede olemolem e ngar er ngii a lechulu. Back to you. Okay. Alii, ngak el ngar er ngii a lechulu. Oi, former senator, a uchul a kuleker sel ker. Oi. E ke bai mle swear er ngii e ke medengelii a background er ngii el chad el, ngii el chai a mle kot el close er a Johnson e meruul a ureor. I see. I see. Mo dmaut er sel dudu el uasei ng llach, ng llach. I see. Ng meduch el mengerebai er a uaisei kid el ureor er a chelsel Olbiil. Oi. Ka dolemolem. Oh, sulang e, rubak. Ng medengelii a answer, e merekong e ask er ngii me, a lekerok ng mla er ngii a constitution me ng diak ki metetik a tirka el question er kau. Oh. Okay, dolemolem. Okay, ka beluu el kmal mo ungil meketekii, e, uasei. El kemam a rechad er a medal a Eil Sengkio. Oi. Ngera uchul me kemam el chad er a medal a Eil Sengkio a kmal kirem el mo sengkio? Okay. Ng ngar er ngii sel tekoi el uase, if you don't vote for me, we both lose. Diak, me a mesulang er a ungil ker e Ngerngel el Cheluu, ua ikel kulekoi, ak ng sebechek el contribute er a ua ikel kot el ulik, sebechek el mong e ungil el oderuchel el oderuchel a rechad er a medal a Eil. Kede ungil ngar er a oderuchel e mla mesuub er a ureor el ua ikel kot el ulik, ak mle chad er a kabelment el obengkel a former President Johnson Toribiong, me ng dirrek el betok el tekoi el siluub er ngii, e ngar er a private sector, e dirrek el chad er a ikelesia, me ng, ak well rounded, ng sebechek el rullii a tekoi, e melemalt er a uldesuek, e medengei el kmo sei ng diak bo ktemellii a llach, me a diak bo ktemellii a rengul a Ngibil Chad. E ng ua ikel kulekoi. Ak kerekikl el mo er ngike el chad el ngii a ousbech a ngeso. Medal a Eil. Ngak a omko ak sengkio er a medal a Eil, ak sengkio er ngii. Tia kid a uchul. Ak di dulii e kemiu. Ngka a diak a urerel. Ng oureor el mo er a Dios. I see. Bek el sils. Ngka a mle kirel el mo er ngii a show er ngii er a klukuk, ng uasei, a klukuk, e ak mo oureor, mo meluluuch. Me ng kmal religious el chad. Ak mla ask er ngii el uasei, Ipi, kau ng diak mem bo pastor? E ng uasei, a lsekum ng soal a Rubak ak bong, ak locha mo. Ng di kmeruul er sel soal a Rubak el ngak er chelecha el tia kid el kuruul er ngii er chelechang, ngak a diak a urerek. Oi, diak a ududek. Ng di a urerek er chelechang el kuruul er ngii, ak oureor el mo er a Rubak el Dios, el olengeseu er a rechad, el olengit a nglunguuch, me a klengeltengat el mo er a rechebuul, me a remeringel, me a rengar er a chelebuul. I see. Oi, sei a urerel. Oi, me ng diak el ngibes er a udoud. I see. Diak el ngibes er a ngii di el ngerang. Di a sebsat e chal me ng kuk loba sel klaumerang er ngii er a Rubak el mo soiseb er tia el Olbiil er Oreor. Oi. Sei kid el chelechang a omko ak sengkio er a medal a Eil, ak sengkio er ngii because very, very religious man. Okay? Sulang Tulik. Sei kid el Ngerngel el Cheluu, ng kora mla mo tomtemii a. Oi, ak kmal kerekikl e ng soak el olengeseu er a ta me a ta el chad, me sei kid a kuk kora. Tia kid a imo. E a domes er a chutem er a Oreor, me sel dorael er a bab e domes er a chelsel Oreor el rokir. E mla mo kekerei, el farm kekerei, el farm el okelel a blai el bekerei. I see. Belkul a kmo sei a chutem er a Oreor a farm el mla mo osekodel. I see. E a kmo bo legislator er a councilman. Ngera kora uldesuem el kuk kirel a ua a bebil a rechad, e te di ngar er ngii a rechad el sorir el osiik a delengchokl el eko er a Oreor. Me ngera kora uldesuem el kuk kirel a kmo sei. Bo doumer a chutem, bo doumer a daob, e de kuk kora bo er ngii a delengcheklir a rechad er ngii. Me a ungil point el dirrek a medal a Eil a dirrek el ngar er ngii tia el delongelel a tiang el, oi, tia el Happy Landing me a Oi, a dirk sebeched el fill er ngii, me tia el bita er a PCC, me a bedul a bdelul a. Me a dirrek el ua klou a kekerei el medal a ngar er ngii el cheluu. E ng kired el, a lebebil e kede ngar er a blid e olab a komi er kid el mo er a rebai. A rua ngerang ngklel e diak medengei el kmo se tia el rebai er kau a kuk ngelong er a ta er a obliil. I see, I see. Ak dirrek el melatk el kmo se ng kmal kired el, ak bong ak dirrek el mo try el kmo se ng mekerang a sebeched el kuk kmal mo mengetmokl aika el mo er a blirir a rechad er a medal a environment, mo clean. Ngar er ngii a rechad el mo follow up aika kid me ng, a lebebil er a taem e a follow up a komi er kid er a rebai er a blid e diak modengei el kmo se tia el kuk rebai er a blid me a kuk ngelong er a blil a ta el chad. Aika kid el mla mo mekekerei a mla mo betok a blai, e dirrek el congested. Dirrek el ungil uldasu el kuk kora extend er a mo sebechel el kuk kora fill a aika kid el bita er a keburs me a ngerang el kuk mo sebechel a delengchokl el mo er ngii. E mera el uaisei e medal a ngerang. E mera el leko. Uaisei, betok a siobai me a ngerang a chelsel. Tia kid a next, le ika. El mei. Ng ua capital el mo er a Babeldaob, mo er a Melekeok. E kora chad el melukl aika el obis er a government el mo er a Melekeok. E a ngat a sel kora kmal mulir a rechad er chelechang er a beluu er a Oreor, tia kid el traffic el kmal ngosukau sel tutau, sel kebesengei. Chelecha kot e te de fix er ngii. Ngka kid a mle, ngka kid a rirurt el mo governor me ng sebechel. Kede di ongasech a cheral a cheluu e kom mo mei er a rengmiu a mei er a Oreor. Yes, a se di ng lak me ak dulii. A tir a ker el leko er kid a. Ka bo. A ker el leko er kau a kmo ng, a di a rechad el kmo sei, councilman. Diak de kora kosukid el order tia el referral el ngar er a Ngetmeduch el mei a bdelul a chad el mo er a Meyuns. A kmo ng ngar er ngii a chad el kora melekoi er tia el olengit er kau el mo mesaod er tia el sebechem el kora nguu el oterul er a chelsel Olbiil me a governor er a beluu er a Oreor. Bo ker er ngii a se ko oldubech er a uldasu me a lechub e ng diak. Ng kmal ungil uldasu, me ng aika, rokui el uldasu a di ungil, se kid el kulekoi er ngii, ka kuldubech er ngii me ak bo er a Olbiil. E kumdasu e ng dirrek el medechel el uldasu el ngar er a Olbiil, e lak se kid a kulus. A di mondai er chelechang a self funding. Ng di mo siik el udoud kung e ngii a sebechel el mo er ngii a, e kid el referral. E me a rebetok a, me a rechad el willing to build it. Oh, I see. Oi. In return, e te. Me ak kmal oldubech er kemiu, me a doker, kmo se ng diak, ak kmal mo oldubech er a uldasu. Sel a kid a ker. Oi. Oldubech er ngii me a lechub e ng diak. Ak oldubech er a rael. Okay, ka dolemolem e ngerengel el chelong. Aki ba, el bo el ibo le ika. Al mei. Diak kudengei kuk diak el ngar er a national government, me a lechub e ngar er a state. Di, diak el sel kemam. E te kuk a rechad el complain el kmo se kmal betok a mlai. Ngar er a sel, a ikel secondary road. El ua apartment, e a di bel a bkul a rael. E tir a bo park er a ikel ua bkul a rael. Dirrek el kora ua bo le kora sel traffic, e. I see. Kora kora uldesuiu a rechad er a Koror State me a Olbiil er a Oreor. Dirrek el uaisei el mondai er a rechad el kuk mekmel a blil a rechad e te dirrek el kmal mo chebuul. Tia a kmal ungil me ng dirrek el mo omes er ngii el kmo ng ua ngera a teletelel e tulik. Di kmal betok a mlai. Ng diak lolekoi er ngii a ngerel el ua simple enforcement, e. Di a Koror State a, di a ikel secondary road a falls under the state, e. Uaisei, uai, di a national road, aike national government. Tol government. A lolekoi er ngii el di denguu er a Ikelau. No, Ikelau, e. Me a se mei sel rael e tir a park er a both side of the street, me ng di mo one lane, me a rechad a sorir el tmuu el mlai. Uaisei. Me chelechang kired el kede mekerang, kede mesa a kumdasu e se no parking area, aike kid el kmal mekekerei a no parking er ngii. Ng di el a taem e de ngar er a chelebuul, e ua el aike kid el uldasu a ungil el uldasu, ng di kede kmal mechei e sel bo lluut el growth el economy, e ng locha bo sebeched el osiik er a solution to that problem. Uaisei, ng mo kangkei er a udoud. A udoud. Anything, oh, don't start anything now, ng economy, to me, is gonna crash. Uaisei. All right? Ka bo e ngerngel el. Oh, okay. Tia kid a lmuut el ibo le ikang. Kede omes er a tia el tekoi er a beluu er a Oreor, e. El ua tia kid. Ia kid el, ia le Telegraph. Ia le Bethlehem, a lechub sel. El ungil park. O, sel dirrek el kora kmal kotekodel. A diak lodengei el kmo se ngerchelel a national government. A lechub e ngerchelel a state government. El kuk kora mo sebechir el rullii a kora telkib el mesterir a park er tirke el ngar er a makit? A makit. O. Ak sel bo dek mo se ngerchelel a national government, a lechub e ngerchelel a state government, el dirrek el kora mo sebechir tirke el mechas el ngar er se kid el makit. Sel a national. Kmal rungii tia kid el bekera ocean, sel a di national, ng di ngar er ngii tia kid el mechas el dirrek el blo makit er sel, di sel Thursday. Dirrek el blo. Kemam e sodii, el tia kid el issue. Ng ka diak a meruul, ng diak a meta. Ng klbou, sel 80% er sel parking area el mo er sel, el dula se all in one building, one stop. O, ngar er ngii a sel el mera el oureor er ngii, me a ikel parking a bla el tenget el rokui, e merekong e mera el construction. I see. Me kede di mo er tia kid el selim el mechas er a ekei, e brak. O, el mo ua se bo el meklou a rengmiu, e mo outekangel, le tia kid a kdilii. E mo outekangel el mo er a rengelekiu, me mnguu a taxi, me a lechub e olekerd er kemiu er a makit er kemiu er a Bethlehem, me a lechub e ng Ernguul Park. E bo el meklou a rengmiu, e bo el merek tia el national construction er tia el multi-purpose building el mo er ngii a finance me a rokui er a chelsel. Okay, e sel bo lungil sei, e ng mo klou a parking el mo, sei kid el issue a mo diak. I see. A da. I see. Okay? O, okay. Okay. Dirrek el sel domes a betok el mondai er a rechad. A beluu, e tirka el ketaus a uchul. E te bla bo kuk betok a mondai er tir el kirel a betok er a lease, e. E kuk ngar er ngii a complaint er tir el uasei. Te kuk er kemam me a ki bo, e ngar er ngii sel form el ua donguiu er ngii, kede bo mdengei el kmo se ng diak el kirem el omedechor a blai el ua ngerang. E di kemam a bo me a ki mekedechor a blimam. E di sel uriul el taem e kede mo display. E a uriul a Koror State a mla chimal. E kid, er a kora uldasu er a Koror State, opa mo. Er a kora uldesuir dirrek tirke kid el chad el display. E me tirke el blsir, e di tir a meruul a blirir, osiik a uchul. Tia el dirrek el mo kangkei er a udoud. Uaisei. El kuk ngar er ngii a betok el udoud a state, e ng a sebeched el kuk help er a state a mechar a ikakid el, ikel tirke el chad, e a ngike el chad a di melemolem er sel lease er ngii el obengkel a state. Sei kuk a di. Oi. Ng di tulik a ngar er ngii a lmuut. O, ng diak el a sel kumes. Ka kede di nguu el me kede hale ngar er ngii el simplify er tia. Common sense. A lsekum kom mlo er a, mo melai er a U-Drive me knguu, e merekong e nguu el mo er a tire shop me ng locha meklou el taia er ngii, e mo return er tia el mlai er a 3 days, 4 days later, e mdu a se chelechang kiriu el harau aika el taia el kmla taia el kmla me ng techa uledu er kau el mo er a taia. E sel lease er a Koror State a kmal simple. Alii, tia lsekum ng ngar er ngii a chad el win er ngii, e ng kau me ngike el chad a cheldecheduch. Ng mla mo ta chimal a Koror State. Koror State er chelechang a di trustee. Me ng ngar er aikang el mo lmuut sel decide a kort me ng kloklel. Ng kau me ngike el chad el ouklalo a mo cheldecheduch el kirel. Oi, me ngak a lease el tekoi a sei, ng diak el kloklem, ng kloklel a mo techang e ka di kiei er ngii e meleng. Me lak moruul a ikel tatemono, e rullau el uasei, me bo lemeringel er ngike el mo owner el harau er tiang me ng mo kloklek. A kumes e sei kid a telkib el ngar er a uldesuir a rebebil er a rechad. Tia a lease el tekoi a mo ng diak el kloklem. Ke meleng er ngii el chetemel a kmo ng techang, either ng Koror State, me a lechub e ngike el chad el dilu kort el uasei kau oklalo er a klalo. I see. Me sei diak el issue, to me, a legislature er Oreor a diak el bo lsiseb er a chelsel el mo mesaod er a lsekum a kort a se tia kloklem e diak, se ngak me ngike el chad el kiei er ngii a kmo se ak meskau a tela el klebesei, le ke mle medengei from the beginning. El uasei tiang a ta er a klebesei el mo kloklel a kmo ng techang. Me lak derellii el mo problem er a kabelment er Oreor, e sola e tirka meruul a llechul Oreor el ikel olsiseb a udoud. Oi. Ngar er ngii a kerik el eko er kau. Kabong. Aike el tekoi er aika kid el ortol er aika el, ngar er ngii a udoud el tilobed. A lsekum ke mong e te, ng diak mera el chelsel er chelechang. Ng diak mera el chelsel er chelechang. Me te meruul aike kid er chelechang, ng di obong e mluut to put more emphasis on those. On those. Oi. I see. A jellyfish, me aike el rokui el olbab, a lbab, mluut el improve aike. I see. Oi, me sel bo er ngii a start el bo er ngii a okiak e. I see. A bai temed el, I mean, ungil taem er a doruul, me sel bo er ngii a okiak e. Okay. Omdasu e ng a bai 2022 ngii el mo er ngii. Ka be constitution, diak a, me a mina kerim el mo, ka soak a question er kang ikel meringel kang ngerel. Oi, ngka. O, ngerel, el ua kuk diak el ask a meringel question. Kabong. Ngerel el kabong.